نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم إنك أنت تعلم ولا نعلم وإنك أنت علام الغيوب. Bersyukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat i'tikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sahaja aku beriktikaf di dalam masjid ini sunnah karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kita seperti biasa. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Maka apabila kuning matahari, yakni hampir masuk matahari, maka hendaklah engkau kembali ke masjid dahulu daripada masuk matahari, serta masyghul engkau dengan mengucap tasbih dan istighfar. Apabila matahari sudah hendak tenggelam, nah maka kita sudah berada di dalam masjid. Kembali ke masjid sebelum masuknya atau tenggelamnya matahari, napa digawi, yaitu sibuk dengan mengucap tasbih dan istighfar. Bila paparan maghrib, nah sadang sudah. Jadi bagawi itu bisa lagi itu ma'ariyah. Bila satatama anam tuh bulik lagi. Amun bulik jam 6 nata. Mandi. Nah kalau pina ada sampat kama sikit. Jadi sadang-sadangnya bisa aja tuh mengira-ngira tuh begawi itu bilanya paparan maghrib sadang bulik sudah. Masuk ke masjid i'tikaf sembahyang sunat 2 rakaat. Nah banyak kiai lagi mengucap tasbih dan istighfar. Jadi itu kayak ini kan gawian kita kada kan. Nah itu aja pulang tah. Mun petunjuknya kayak itu pang sudah. Bila parak maghrib masuk ke masjid, banyak tasbih dan banyak beristighfar. Itu petunjuknya. Tahu faktanya kayak apa? Nah kita masing-masing dia lagi menjalankan. Ini kadang parak maghrib tuh masih raramiannya tak kumpul di palataran kan. Betul? Bertiga berempat tak kawan masih tuh rami. Orang adan hanya bubar. Jakanya kada adan tuh kada berbubar-bubaran lagi. Padahal petunjuknya kita parak maghrib tuh sudah ada di masjid, sudah ketika istighfar, tasbih yang kita gawi dah. Nah apalagi wayah ini pulang.
Pasar tuh rame maghrib. Ini sasakannya masjid apa sasakannya pasar, waktu sasaknya pasar masjid lengang kalau ada orangnya. Nang mangok mengaji itu radio benar. Ya, nang mangok mengaji itu radio benar, orangnya di mana? Di pasar sasak. Akhir zaman kita. Batamuan masjid kosong, pasar nang hibah. Ayo, ya kan? Pasarnya nang hibah, masjidnya kadadaan. Kaum dan masih ke pasar juga lagi sawat aja kaum. Nah, minta maaf nanti karena menyinggung ada daripadanya tuh mengisahkan saking apa tuh, saking sibuknya kita nih. Nah, ya kaum sawat aja ke pasar dulu, bunyikan mic nih, bunyikan radio nih. Kaumnya pasar juga orangnya, antus saking apa tuh, saking kadadaannya di masjid tuh. Sampai kaumnya kadada juga. Ya betul. Tapi lain itu rauni lain bang ya betul. Lain bang. Sama karena pada kan sini sama sangit gitu. Ya betul. Kosong masjid ya Allah. Kosong masjid di pasar nang hibah. Di zaman Rasulullah, di zaman sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika sahabat Abu Hurairah melihat masjid itu pina kosong sudah, banyak sudah para sahabat itu sibuk di pasar dan melalayakan, bukannya melalayakan Pak, banyak diantaranya tuh kada lagi ke masjid. Walaupun bukan waktu sembahyang tuh. Mun di zaman Rasulullah masjid itu pindah hibah banyak nambah amalan sana sini lawan segala macamnya tuh. Nah di zaman sahabat Abu Hurairah ini merasa asal lain benar sudah. Datang sidin ke pasar Bakuciak. Ujar sidin, wahai sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tahukah kalian saat ini di masjid Rasulullah sedang dibagikan warisan beliau? Ujar Abu Hurairah, saat ini warisan Rasulullah sedang dibagikan di masjid. Janganlah kalian selalai di pasar ini aja. Datanglah kalian ke masjid karena saat ini warisan Rasulullah telah dibagikan. Mendengar ucapan Abu Hurairah, sahabat papadanya datang ke masjid melihat warisan nang mana nang dibagi. Datang di masjid, di sana ada duduk nang berzikir, ada duduk nang bertasbih, ada duduk nang beristighfar, ada nang sembahyang beribadah, ada yang baca Quran dan lain sebagainya. Lalu mereka datang kepada Abu Hurairah, wahai Abu Hurairah, mana warisan yang engkau katakan bahwa saat ini dibagikan di masjidnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Lalu dijawab oleh Abu Hurairah, tidakkah kamu melihat di situ ada orang yang bertasbih, berzikir, beristighfar, baca sholawat, baca Quran dan lain sebagainya? Itulah warisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baru sadar sahabat bahwa mereka sebagiannya meninggalkan warisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi kita duduk kita kayak ini nah. Ini kita duduk mewarisi warisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duduk di masjid i'tikaf itu adalah mewarisi warisannya Rasulullah. Duduk menuntut ilmu di masjid itu adalah warisannya Rasulullah. Sembahyang di masjid itu adalah warisan dan lain sebagainya. Amaliyah yang ada di masjid ini merupakan warisannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidakkah kita mau mengambil bagian yang paling banyak daripada warisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?
akhir zaman kita ya Allah. Dan disabdakan oleh Nabi, masajiduhum amirah. Ujar Rasulullah, di akhir zaman tuh masjidnya harat-harat, tapi di dalamnya kosong daripada mengingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah ini sedihnya kita. Mun malihat masjidnya bagus-bagus, apalagi kita ke kota-kota, masjid itu baasi sudah. Bahkan masjid itu menjadi tempat wisata. Ayo ya ini, ya kan? Dijadikan tempat wisata. Karena apa? Karena saking megahnya bangunan masjid tersebut dijadikan wisata. Nah jadi kita bisa-bisa lagi tuh maatur waktu kita. Paparak maghrib tuh sadang-sadang sudah. Kada usah nongkrong lagi. Nang tuha-tuha tuh kada usah nongkrong lagi. Nang di tongkrongan tuh di masjid pulang. Ya kan? Duduk nongkrong tuh di masjid pulang ubah sudah. Nang dahulu nongkrong tuh di pinggir jalan. Dahulu nongkrong di puskamling, dahulu nang nongkrong itu di warung-warung, ampih lagi. Sadang sudah nongkrong tuh di masjid pula. Tapi nongkrong di masjid ini ibadah, apa mau nongkrong di masjid bapandiran gua? Itu mah habisi pahala banaha. Artinya nongkrong tuh duduk aja lagi di masjid naba etika. Belum masuk waktunya sembahyang, duduk sudah dahulu menunggu sembahyang. Intizarus shalah kas-shalah, orang nang duduk menunggu sembahyang itu pahalanya nang kayak sembahyang juga. Kita nyatakan nang kayak duduk nang selain nuntut ilmu, selain nuntut nuntut ilmu agama, kita berniat menunggu sembahyang asar. Maka pahalanya nang kayak sembahyang juga. Ini tinggalkan gawian itu. Ini kadang-kadang nangalih meninggalkan ini maalang-alang. Nah itu kah maalang-alang. Pahumaan dah. Handa kada dikatam nih isuk maalang-alang manuruni mengatam mengine. Maalang-alang tadi Pak. Hendak dihabisakan asar ketinggalan. Ayo. Nimun mau nih memikirkan dunianya aja bisa tak tinggal asar bah kada apa juga mangkado dan asar tuh kada apa juga isuk ini kan ngalih pulang menuruni nang ini disuruh isuk kada hendak tapi sembahyang biar aja ketinggalan dahulu asal isuk kada menuruni lagi. Jadi sembahyangnya di mana? Nah sembahyang asarnya parai. Karena apa? Karena tadi menghabiskan gawian nang maalang-alang tadi. Ada kadang kayak ini. Ada kadang kayak ini. Anu suah berbuat nang kayak ini bertobat dalam Allah Taala. Jangan maasiakan pahumaan aja. Tuh mengatam tuh karing masih awak. Betanam tuh. Ya kan? Ini mun aku turun nih isuk nih maalang-alang nih basah pulang awak nah sekalian bercabur basah aja dah biar nah habisakan sekali sambahyangnya parai ya kan amun mangatam masih karing awak ini batanam nih nah ditinggalakan nang ini nih ampeh isuk kada manuruni pulang babasah pulang awak nih bercabur pulang nih dihabisakan nang ini kan sembahyang asar parai. Itu pertimbangannya tuh bisa-bisa memilih biar dia sembahyang tuh kaina dikado kan. Ya kah dikado aja kan. Ini nang ini menurun ini alang-alang lagi kan itu kadang kita maasiakan dunia tatipu. Nang ampun dunianya kada diasi. Oh, maasiakan dunia nang ampun dunianya kada diasi kayak pahala bebarakat hidup minta.
Orang ampun dunia tuh diparaki, ampun dunia tuh ditaati, ampun dunia tuh diparaki. Mun sudah ampun dunia parak, nah dunia tuh datang surangan ninya. Kada bangalih-ngalih mencari dunianya seorang nang datang, asalkan orangnya parak lawan nang ampun dunia. Itu sudah difirmankan oleh Allah dalam hadis qudsi. Allah mengatakan kepada dunia, ya dunia, man khadamana fakhdimihi wa man khadamaki fastakhdimihi. Wahai dunia, siapa yang berkhidmat kepada kami, jadilah engkau budaknya. Tapi siapa yang berkhidmat kepada engkau, jadikanlah ia budakmu, wahai dunia. Itu ujar Allah Ta'ala sudah memasani lawan dunia. Ujar Allah Ta'ala, dunia bilanya inya tu berkhidmat, lawan kami beribadah, lawan kami tunduk, lawan kami ikam datang lawan inya, ikam tunduk lawan inya, ikam jadi budaknya. Tapi apabila inya tunduk lawan ikam, maka jadikanlah inya itu sebagai budaknya engkau. Nah iya bagawi itu hampas pangkung, ya kah? Hampas pangkung tumbang tumbalik bagawi itu iya kakaya itu aja pulihannya. Kenapa? Orang nang ma'anu dunianya dijauhi, sedangkan dunianya dikejar. Semakin jauh dunia nenta. Dunia tuh ibarat bayang-bayang. Nah, bila kita sasahi bukah juenya. Itu bayang-bayang tak kayak itu dunia nita. Tapi bila kita bagana, inya bagana juga. Nah apa belapah-lapah menyasahi, pacang ada dapat juga. Baik seorang bagana, inya umpat juga di situ. Jadi itu beribadah yang diutamakan lawan Allah Ta'ala, paraki lawan ampun dunia. Maka dunia ini akan mudah datang lawan inya. Coba lihat orang ulama, orang alim nang taat tunduk lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagawi dunia tu kada tapi talihat katanya. Bagawi dunia tu kada tapi talihat kata. Tapi makanannya alahan pada nang bagawi dunia. Pakaiannya alahan pada nang bagawi dunia. Rumahnya alahan pada nang bagawi dunia. Kendaraannya alahan pada bagawi dunia. Antu kalahnya dah nang begawi dunia nih, ya Allah tumbang tumbalik. Iya tadi kayak tupang sudah, karena nang dikejar tuh dunianya aja kada ampun dunianya. Nah orang nang dekat dengan Allah kada tapi talihat begawi, kada tapi bahuma kada, tapi makanan unus dia unus. Seorang bahuma tapi makanan kenapa? Unusnya dijual, nang dimakan lagi hantu tak balik kalau tah. Tohok begawi dunia, tohok mencari dunia, nang dicari itu kada tamakan nih. Malah nang uhuk nang tamakan, nang uhuk loh. Jadi nang ulama nih, nang orang alim nang dekat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala nih. Bahuma aja kada, tapi makanannya unus, mayang. Apalagi kita nang halus dah, ya kan? Nang halus-halus tuh makanan barasnya. Seorang bahuma unus, mayang bahuma. Hasilnya dijual. Kan imbah tuh mah huruf baras nukar baras Ayo, kada dibunguli dunia kan ini. Jadi kita tuh jangan sampai terpedaya dengan kehidupan dunia yang dikejar dunia aja, ampun dunia kada kita paraki. Nah ini bisa-bisa kita membagi waktu tadi sebelum sebelum maghrib sebelum maghrib tuh kita sudah ada di masjid duduk ketika baca tasbih, baca zikir, baca istighfar.
Karena kelebihan atau fadilah waktu ini sama seperti kelebihan waktu yang kemudian daripada subuh hingga terbit matahari. Waktu sebelum tenggelam matahari itu sama waktunya dengan imbah sembahyang subuh. Imbah sembahyang subuh itu waktu nang mustajab. Kayak itu juga waktu sebelum tenggelam matahari, maka itu juga waktu mustajab. Imbah subuh itu pergantian para malaikat nang bajaga malam naik, nang bajaga pagi inya turun. Kaina pulang imbah maghrib turun pulang malaikat nang malam, nang malaikat pagi naik pulang. Nah kita imbah subuh masih tetap beramal ibadah. Waktu pergantian apa tadi pergantian malaikat tadi sebelum maghrib kita sudah duduk beramal ibadah imbah sampai imbah maghrib pulang kaina pergantian pulang malaikat. Ayo takjub malaikat melihat ini waktu kutinggalakannya beribadah nang malaikat subuh tuh ya kak, subuhanan tuh kan malaikatnya nang malam naik, nang siang datang. Nih nang naik, nang malam tadi tuh nang naik tuh kayaknya maghribnya turun pulang. Ya kalau turun pulangnya tak tugasnya malam. Nah kita sebelum maghrib sampai maghrib tuh masih beribadah lawan Allah Ta'ala. Heran malaikatnya. Ini waktu ku tinggalkan aku naik tadi inya masih beribadah kepada Allah. Turun pulang aku berjaga deh. Inya masih beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah disaksikan oleh malaikat malam, disaksikan oleh malaikat siang. Tuh imbah subuh kayak itu juga imbah maghrib tuh. Nah jadi itu makanya waktu itu adalah waktu yang istijabah, waktu yang mulia karena pergantian antara malaikat malam lawan malaikat siang. Nah, jadi datang kita sebelum maghrib itu sudah ada di mana? Di masjid. Jangan tadi ya kan? Ke masjid kada sembahyangnya aja pulang di rumah aja. Padahal masjid luas saja. Oh, masjidnya luas saja. Kenapa jadi di rumah sembahyang? Ini parak-parak masjid nih, ini minta maaf aja, menyampaikan aja ya kan? La sholata li jaril masjid illa fil masjid. Kada sempurna orang nang bertetangga lawan masjid kecuali sembahyangnya tuh di masjid. Kada sempurna artinya tuh kurang tuh amal ibadahnya itu mun kada sembahyangnya di masjid. Padahal pengalihnya ada di masjid itu tersedia semuanya antoh hendak sembahyang pauduan ada, hendak pakamih wisinya ada. Sembahyang kada maampar sajadah lagi, tinggal di mana hendak sembahyang. Nyamannya sudah. Ini tinggal kitanya aja lagi tuh bisa-bisa membagi waktu. Kamarian itu adalah waktu yang sangat istimewa tadi. Nah, jadi banyak baca istighfar, banyak baca tasbih. Karena keutamaannya di sini dijelaskan ulang Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'isy syamsi wa qabla al-ghurubi." Artinya ucap olehmu tasbih dengan memuji Tuhanmu dahulu daripada terbit matahari dan dahulu daripada masuk matahari atau tenggelam matahari. Nah,
sebelum terbit matahari baca tasbih, sebelum tenggelam matahari baca tasbih juga. Karena dua waktu ini adalah waktu yang sangat istimewa. Waktu terbitnya matahari sebelumnya dan sebelum tenggelamnya matahari. Baik, dan baca olehmu dahulu daripada masuk matahari itu surah Wasyamsi wa duhaha. Surah juga kamu amalkan ini. Sebelum maghrib, sebelum matahari tenggelam, itu nang dibaca amalannya surah Wasyamsi wa duhaha. Hafal juga Wasyamsi wa duhaha, ya kan? Mun kada hafal tuh bisa kada laksanakan sembahyang duha. Karena kan sembahyang duha itu biasanya nang dibaca Wasyamsi wa duhaha ini. Mun kada hafal, ambillah itu juz ammahnya atau Qur'annya. Nah, baca surah Wasyamsi wa duhaha. Wasyamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal laili idza yaghshaha was samaa'i wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha kadzabat samud bi tawwaha idh ba'atha ashqaha qala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqyaha فكذبوا فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. Nah, sebelum maghrib nih tetap baca Wasyamsi wa duhaha. Suah juga kama amalkan ini. Namun pada suah mulai bertekad kita antak mengamalkan ini. Mun kada hafal tadi itu ambil bukunya, ambil juz ammahnya atau ambil Qur'annya, ada tuh di situ. Kemudian dan wal laili idza yaghsha. Nah, jadi wasyamsi wa duhaha wal laili idza yaghsha. Hafal juga ulangnya ini. Kan pada hafal tuh iya tadi buka sampai setahun mengamalkan ini insyaallah hafal surangan. Ya kan? Kayak Yasin lah, boleh diulang acak-acak lah. Kawama iringi itu walaupun kada hafal. Walaupun ayatul terus tuh kada tamu malakatul qalnya, ya kan? Amun membaca lawan orang kau aja menghafal. Membaca lawan orang nih. Tapi membaca seorang bahapal tadi, iya kada betamuan malakatul qalnya. Malakatul qal aja malakatul qal itu kada betamu. Ya ta bulik-bulik wa ayatul kan. Ya kan? Ya Quran tu ayatul tu 3 ya. Ini mun kada perhatian nang 3 ni ya ta bulik-bulik wa ayatul terus. Mun beimbai lawan orang kau aja kada babuku tu hafal kisahnya. Tapi maimbai urang. Tapi membaca seorang ia kada betamuan dari itu. Yang diingat kenapa tuh? Yang diingat Yasin itu ayatul. Wa ayatul pertama wa ayatul lahumul ardu. Yang kedua wa ayatul lahumul lailu. Yang ketiga wa ayatul lahum. Nah ya tak. Mun nang wa ayatul lahumul ardu kaina wa ayatul lahumul lailu kaina pulang wa ayatul lahumul ardu tak bulik pulang. Sampai karena wa ayatul lahumul lailu pulang takawa ayatul lahumul ardu sampai karena wa ayatul lahumul ardu takawa ayatul lahum iya kada betamuan malah protokolnya tadi kan. Nah jadi mun kada hafal yang ini iya diambil tadi itu juz ammahnya. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة
kadzdzaba wa tawalla. Bila wasayujannabuhal ashqa. Nah, eta takat sabihis, tapi wasayujannabuhal atqal ladzi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wa la sawfa yarda. Nah, hati-hati simpangan kita. Bila tersimpang enak pas tak sabihis jadinya. Ya kan? Wasayujannabuhal ashqa. Nah, ya tak sabihis, tapi wasayujannabuhal atqa. Nah, itu wallaili idza yaghsha. Hati-hati juga Imam Jumat tak sabihis kalau tak wallaili jadinya. Ya kota kantor. Ada pertemuan juga jadi sabihisnya ada pertemuan tak? Ya kan? Tak wallaili jadinya. Nah, langsung dua surah dibaca sidin. Nah, jadi dibaca wasyamsi wa duhaha dan wallaili idza yaghsha. Dan qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas. Ini nyata hafal maksudnya ini. Ya kan sawat kada hafal nih. Nah, naudzubillah aja kita ya kata. Ini pasti hafal maksudnya qul a'udzu birabbil falaq lawan qul a'udzu birabbin nas. Nah, nang tangale sedikit tuh ya tadi wasyamsi wa duhaha lawan wallaili idza yaghsha. Nah, itu jadi tentang alih sedikit qul a'udzu birabbil falaq qul a'udzu birabbin nas itu hafal aja. Nah, jadi sebelum matahari tenggelam 4 surah nang ini nang diamalkan nang dibaca. Dan hendaklah masuk matahari itu padahal engkau senantiasa di dalam mengucap istighfar. Ya, jadi hendaklah masuknya matahari, tenggelamnya matahari itu kita senantiasa dalam beristighfar kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita usahakan. Maka apabila engkau dengar akan bang maghrib, maka jawab olehmu akan dia. Nah, jadi bila mendengar adzan, bila mendengar maghrib berhenti. Nah, padang digawe pulang menjawab adzan tersebut. Kemudian baca oleh Allahumma inni as'aluka 'inda iqbali lailika wa idbari naharika wa huduri salatika wa aswati du'aika an tu'tiya Muhammadan al-wasilata wal fadilata wasyarafa wad darajata al-'aliyata ar-rafi'ata wa ta'khudhu maqama mahmud alladhi wa'adtahu ya arhamar rahimin. Nanti untuk maghrib ini berbeda sedikit pada waktu yang lain. Jadi kalau maghribnya doa imbah sesudah adzan, Allahumma inni as'aluka inda iqbali lailika wa idbari naharika wa huduri salatika wa aswati du'aika. Nah, antutiya Muhammadanil wasilata, seterusnya sama aja lagi. Yang berbeda tuh Allahumma inni as'aluka inda iqbali lailika. Nah, artinya tuh ya Allah, sesungguhnya aku meminta kepada Engkau ketika datangnya waktu malammu, wa idbari naharika, dan berpalingnya waktu siangmu. Nah, jadi waktu malam datang, waktu siang berpaling, itu ulun meminta. Wa huduri salatika, dan hadirnya waktu salat kepadamu. Wa aswati du'aika, dan suara panggilan kepadamu. Napa yang diminta? Antutiya Muhammadanil wasilata, bahwa engkau berikan kepada Nabi Muhammad al-wasilah wal fadilah, dan keutamaan, wasyarafa wad darajatal 'aliyatar rafi'ah, kemuliaan dan derajat yang tinggi, wa ba'athul maqamal mahmud alladhi wa'adtah, dan bangkitkanlah di tempat yang terpuji yang engkau janjikan ya arhamar rahimin. Nah, itu doa imbah adzan maghrib. Mun kada bisa juga nang kayak biasa kita baca tah. Ya kan? Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah ati sayyidina Muhammadan wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajatal 'aliyata rafi'ah wa ba'ath maqama mahmud alladhi wa'ata innaka la tukhliful mi'ad. Nah, itu diantaranya tuh doa imbah imbah adzan. Barang aja mun kita kada bisa tadi nang pertama, nah nang kedua nang biasa kita baca.
Setelah itu maka sunat engkau sembahyang 2 rakaat dahulu daripada sembahyang fardhu maghrib. Nah, itu sunnah, tapi sunnahnya ghairu muakkadah. Hendak digawi, hendak kada digawi, kada apa juga. Tapi sebagusnya ya tetap digawi 2 rakaat sebelum maghrib. Dan baca olehmu pada rakaat yang pertama, kemudian daripada Al-Fatihah Qul ya ayyuhal kafirun, dan kemudian daripada Al-Fatihah pada rakaat yang kedua Qul huwallahu ahad. Nah, jadi itu sembahyang sunat maghribnya baca Qul ya ayyuhal kafirun dan Qul huwallahu ahad. Hafal aja Qul ya ini. Ya, hafal aja, tapi bisa juga tuh pada pertemuan pulang lakum dinukumnya ya kan. Nah, jadi kadang bisa juga hafal tapi takut bisa juga tuh. Ya, karena hang jadinya tuh ya kan. Nah, lalu kada nyambung lagi. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'buduna wa la antum 'abiduna ma a'budu wa la ana 'abidu ma abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidu ma abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidu ma abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud. Nah, kada bertamuan. Ya kan? Ujar makmum di belakang lakum makan lagi, nah hanya lakum dinukum waliyadin. Nah, makmumnya juga memadahi itu pakai bahasa kita lakum makan lagi ya. Nah, itu nama memadahi dan batal ya Allah. Menjak kawan sebelah ada boleh nah itu menagur ya, batal sembahyangnya. Sama aja menagur batal juga. Nah seikongnya pula untung aku pada empat bepanir ya. Nah sama aja pula kan ya tuh ya kada berilmu sembahyang lah. Nah, jadi kisahnya tadi imamnya baca Qul ya ayyuhal kafirun kada batamuan lawan lakumnya, maka makmumnya bertiga ya. Makmum bertiga seikong imam, lalu imam baca Qul ya ayyuhal kafirun, kada batamuan lakumnya. Wala ana abidum ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidum ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud. Ujar makmum di belakang saya kok laku makan lagi. Nah ya kalau laku makan lagi itu papandir juga itu batal jadinya. Ujar dan disabalah jangan apa itu menakur batal sembahyangnya. Seorang lalu pandir itu batal juga. Nang dihiganya pulang tuh untung aku kalau buat pandir ya. Nah sama aja kok pada batal buyar berataan jadinya sembahyang. Ya kan hampihan jadinya sembahyang batal seberataan lah. Nah jadi baca sunatnya tadi sembahyang 2 rakaat sebelum maghrib itu dengan membaca Qul ya ayyuhal kafirun dan Qul huwallahu ahad. Dan sayugianya bahwa jangan engkau setelah itu maka engkau sunat sembahyang 2 rakaat, kemudian maka engkau sembahyang fardhu maghrib, kemudian daripada menjawab iqamah. Nah lalu sembahyang maghrib, nah ulang digawi imbah maghrib nang itu. Nah kaitan ulang kita sambung bahasa itu aja dulu. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan terpanjangkan umur, sehatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Minta halal, minta maaf, minta hujah, minta ridha dunia akhirat.